Пӗчӗк йывӑҫ пӳртрен пысӑк кирпӗч ҫурта куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Кушлавӑшра пурӑнакан Кондратьевсен йышлӑ ҫемйи патшалӑх пулӑшӑвне кӗтсе илнӗ. Ҫур ӗмӗр каялла лартнӑ йывӑҫ ҫуртра ытла та тӑвӑр пулнӑран пӳрте ҫынна кӗртсе кӑтартма та намӑс, тет Светлана Кондратьева. 20 тӑваткал метрта пиллӗкӗн хӗсӗнсе пурӑннӑ вӗсем. Вӑл ватӑ амӑшӗ тата виҫӗ тӗпренчӗкӗ. Кӑмака та сахал мар вырӑн йышӑнать. Ҫемьери аслӑ ачасем халӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ялта чухнех ултӑ ҫул каялла хӗрарӑм патшалӑхран ҫӗнӗ ҫурт ыйтса черете тӑнӑ. Атьсен каяс килет-и-ха? Хӑҫан ключ параҫ тесе анчах кӗтсе лараҫ. Кӗтетпӗр пӳрте куҫасса. Ирӗксӗртех хӑйсем урок тӑвасшӑн ларса. Нумай ачаллӑ Кондратьевсем кӗҫех ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурта пурӑнма куҫӗҫ. Ӑна район администрацийӗ ҫемье ыйтнине шута илсе Чӑрӑшкас Мурат ялӗнче лартнӑ. Икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурта тумашкӑн 2 миллион та 900 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Светлана Владимировна ҫӗнӗ пӳрте пуҫласа пирӗн умра кӗрсе курчӗ. Ах, Светлана Владимировна, пӳрт халӗ кӗме пултаратӑр. Пӗрремӗш хут хам киле кӗрсе курап ҫӗн пӳрте. Ҫӗнӗ ҫуртра 108 тӑваткал метр чухлӗ лаптӑк. Пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Хӑнасене те йышӑнма пулать. Сивӗ тата ӑшӑ шыв, газ пур, ҫӑмӑллӑхсем те шалтах. Халӗ ҫӗн пӳрте кӗрсе куртӑм. Атьсене те илсе кӑтартас килет хӑвӑртрах. Атьсемпе килсен те пӳрте мӗнле вырнаҫтармаллине, майлаштармаллине, япаласем ӑҫта мӗнле лартмаллисене шухӑшлатпӑр пӗрле. Вырӑн пур ҫителӗклӗ? Вырӑнӗ пур ҫителӗклӗ. Питӗ савӑнтӑм пысӑк пӳртшӗн. Районта кӑҫал нумай ачаллӑ икӗ ҫемье валли ҫурт лартнӑ. Вӗсем те хӑтлӑ пӳрте ҫывӑх вӑхӑтра куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт туса парасси малалла пырать. Тепӗр ҫул эпир виҫӗ ҫемье валли ҫурт тума палӑртнӑ. Вӗсене эпир тӑвасшӑн Вӑрнар поселокӗнче, Нурӑс салинче, Упнер ялӗнче. Патшалӑх хӑйсем валли республика бюджетӗнче укҫа уйӑрнӑ, ҫемьешӗн, ҫемьесемшӗн савӑнӑҫ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.